Ustu kuşlar Ustu kızlar ustu. Kızlar Ustu tavlar ustu. Tavlar ustu. Tavlar Osmay. Ustu sıngrav turna ustu. Sыңырай, осып келе сыңырау тұрнақай. Уралыңдан сәлем, тине сыңырау тұрнақай. Рәми Ғарипов шиғырдары. Aferin Ünbay. Ya oturağın da arını mı oynayıp? Eydəki tapşırığı başlayın, gelmegen. Hamığı kızlar malaydan, mücizeli harfler ilində sələmləyib həddə. Сәлем! Min Ünbay bulam. Мен ақылы егіт, мен бай егіт, міне 4 яш. Танышайық, мен Амалия, мен Батурқай. Әмине Гүлназ апай тидер. Достарым, Әйе қаласығына. Рәхим итегем! Kızlar malaylar, Başkurt Alifbahi kitabı boyunca seyahatimizi devam ederiz. Bu alifba yavay tügül, her harftin öz tarihi var. Şu harfler aşağı Başkurtistanımızın medeniyeti, asıl şahısları danlı ütkeni turağında hülergetilenik. Əyyüye qalasığının her tapşırığı Başkurt Alifbahi kitabının bir harfini arnalasak. Şulay etip seyahatimizi başlanık mı? Başlanık! Рәми Ғарипов. Рәми Ғарипов телебезгә қалқан булган бөйек шагыйрыбыз, милләтебезнең намысы. Башкортстанның халык шагыйры Рәми Ғарипов Салават районы Аркавыл авылында туган. Йөрүдән, таш сәскә, Квантурга йыры шигырьләр йыентыкларын ул туган табигатенә, якташларына арный. Күңелендә халкына олы һөю йөрткән. Ил, тел язмышы өчен әсенеп, мәңгелек шигырьләр язган шагыйрь. Уның табыну поэмаһын, туган тел шигырен белмәгән кеше юктыр. Шулай ук Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Сергей Есенин, Гомәр Хәйям, Рудаки, Рәсүл Гамзатов шигъриятын башкорт теленә тәрҗемә итә. Әйюе қаласығының Рәми Ғарипов урамына рәхим итегез, достар. Мин яшәрәм яшен яшнәгәндә, күк күкрәй минең күкрәктә. Биттәремде ямғыр һыҙырғанда, мин шатлыҡтан шашам бигерәктә. Афарин Ünbay. Нисек килеп сыҡты? Ит кеткес килеп сыҡты. Ünbay рәхмәт һиңәсен күңелдән дур итеп торып. Утыр инде. Бай егет, Амалия, әгәр дә һеҙгә берәй насар һүҙ әйтһә, һеҙҙе гел әрләп торһа, нимә эшләр инегеҙ? Усыгымды қоям. Кыздар шул булар инде. Мин ихтибарға итмәс инем. Әйе, егеттәр һыр бирмәҫкә тейеш. Шулай бит инде. Ысынында насар һүҙ ишетһәң, күңел таш кеүек ҡатала ҡуя, ә йылы һүҙ ишетһәң, күңел үҫә. Ой, ҡалай аҡыллы итеп тороп әйтеп ебәрҙем. Шулай, Ünbay. Ысынлап та һүҙҙәр менән бик һаҡ булырға кәрәк, дуҫтарым. Иң бөйөк һүҙ әле әйтелмәгән. Иң бөйөк көн әле алда. Дип яҙған халыҡ шағиры Рәми Ғарипов. Күптәр ауыҙ асып һүҙ әйтергә лә ҡыймаған заманда үҙ һүҙен әйткән Рәми Башҡортостанның рух бөйөклөгө. Ә хәҙер, дуҫтарым, тылсымлы ағасҡа күҙ һалығыҙ әле. Күрәһегеҙме? Унда төрлө һүрәттәр эленгән. Тик был һүрәттәр ябай түгел. Рәми Ғариповтың билдәле шиғырының коды, асҡысы улар. Йә, кем нисек уйлай? Так, бында малай төшөрөлгән. Сәскә. Беләм үкәрәтле бау. Олатайым ашапты тәмле генә. Ә был ниндәй түңәрәктәр ул? Ане бит, әсәйемдең шул ане Мәрйәме бар. Ого! Ынйы. Аңланым! Мин халҡымдың Сәскә күңелеңән. Бал ҡортондай ане йыямын. Яямында йәмле ынйыларҙан хуш итле бер кәрәҙ ҡоямын. Афарин. Был юлда Рәми Ғариповтың туған тел шиғырынан оҡшанымы һеҙгә шиғыр? Оҡшаны. Оҡшаны. Әйҙәгеҙ,
Ултырығыз да Әйдәгез, шиғырды ултыра. бергәләп ҡабатлайыҡ. Әйдә. Опа. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан, Йыямын да йәмле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын. Ой, йөрәктә шундай йылы, рәхәт булып китте. Күңел нур менән тулғандай булды. ихлас күңелле бит һин Өнбай. Беләһегеҙме, Рәми Ғариповтың туған тел шиғыры 45 телгә тәржемә ителгән. Ого, бейек шагир, зор кеше. Рәми уҡ атыусы яки уҡсы тигәнде аңлата. Дуҫтарым, һүҙҙәр эсендә һүҙҙәр тигән уйынды уйнап алайыҡ. Рәми Ғарипов дигән исем фамилияның эсенә ниндәй һүҙҙәр йәшенде икән? Кемегеҙ күп һүҙ таба, шул иң йылғыры була. Яңы һүҙҙе әйткән һайын, вәт шулай тип өҫтәйһегеҙ. Мен беренсе ир. Вәт шулай. Шулаймы? Шулай. Хәҙер мин. Рәмев. Шундай фамилия бар. Вәт шулай. Им. Вот шулай. Рим, повар, вәт шулай. Айы. Повар рус теленән ингән һүҙ. Йыш ҡулланабыҙ был һүҙҙе үҙебеҙҙең телмәребеҙҙә, шулай бит? Рим малайҙар исеме. Эйе, был исем башка төрки халыҡтарҙа ла сорай. Шулай уҡ Италияның баш ҡалаһы ла Рим тип атала. Хәҙер әйҙәгеҙ бәйге ойошторабыҙ. Өнбай ир, бай егет әр, Амалия им һүҙҙәре менән һөйләм төҙөй. Кем беренсе булыр? 1, 2, 3. Мин. Бәйге башланды. Мин беренсе. Юҡ, әҙерләнә өлгөрмәнем. Амалия, бәлки һин беренсе булырһың. Минем өләсәйем ауыртҡан ерҙе имләй белә. Мин әр ишетеп үҫмәнем. Хәҙер мин. Мине тыңлағыҙ. Аҡыллы ир, ил ағаһы. Аҡылһыҙ ир, ил бәләһе. Бик матур һөйләмдәр төҙөнөгөҙ, Айю. афарин. Йәгеҙ әле үҙегеҙҙе маҡтап яратып алығыҙ әле. Маҡтап? Ой, мин шундай шәп, мин афарин. Амалия мен бай егет тә шундай аҡыллылар бит, отҡорҙар. Аңламаным. Әр нимә була ул? Әр ул әрләү, шелтәләү тигәнде аңлата. Ҡыҙҙар, малайҙар, хәҙер әйҙәгеҙ тел төҙәткес әйтеп алайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйтәйек. Әҙерһегеҙме? Әйе. Ра. Ра. Рә. Рә. Ру. Ру. Хәҙер киреһенсә. Ар. Ар. Әр. Әр. Ур. Ур. Афарин. Афарин. Бир биште. Байгет. Амалия. Hadi шулай. Гүнәҙә пажының ыры шартлап тора. Шартлап торған р өнөн сығарыр өсөн күп көс кәрәк. Тағы ла телде ялҡауландырмаҫҡа кәрәк. Әйҙә р дип тырышып эшләһен. Шәп. Р, ул тартынҡы өн, тартып әйтәләр. Бахырҡайымды нисек кенә бутамайҙар. Г тип тә, Л тип тә, ҡарға урына ҡалға тиҙәр. Уф! Бошонма, Өнбай. Бәләкәстәр отҡор бит ул, тип өйрәнерҙәр әйтергә. Дуҫтарым, һеҙ шулай уҡ р хәрефе булған һүҙҙәрҙе лә күп беләһегеҙ, эйе бит? Ныҡ күп беләбеҙ. Хәҙер һеҙгә эш. Амалия менән миңә, кем нимә, Өнбай менән бай егеткә ни эшләй, ниндәй һорауҙарына яуап биргән, р өнө ишетелгән һүҙҙәрҙе табырға кәрәк. Так, ни эшләй? Ырғый. Ни эшләй? Ауырта. Ниндәй матур, ниндәй ҡара. Афарин. Дөрөҫ. Кем Рәмилә, кем Рәми. Нимә арба, нимә ҡурсаҡ. Бик матур һүҙҙәр. Хәҙер беҙгә ошо һүҙҙәрҙән береһен һайлап алырға кәрәк. Ҡайһы һүҙҙе һайлайбыҙ? Ауырта. Килештек, бик Айы. матур һүҙ. Бик матур. Кешенең хәл торошон белдергән һүҙ, шулай бит? Айы. Дуҫтарым, уйында хикмәт тиҙәр. Хәҙер һеҙгә ауырта һүҙенә бәйле хәл ваҡиғаны уйнап күрһәтергә кәрәк. Мин һеҙҙең оҫта уйнауығыҙға ғына түгел, нисек итеп матур һүҙҙәр менән йәтеш һөйләмдәр төҙөй белеүегеҙгә лә иғтибар итәсәкмен. Шулай итеп, башланыҡ. Башланыҡ.
Амалияның тубы қайындың үскі бұтағына эләкті лә. Ярдам етме булмай бит, илай бит. Бына құлап түстім. Гафу ит мине, Өндбай. Ярай, Амалия, бітті ул, илама. Ой. Тик кына утыр. Хәзер доктор килә. Доктор? Укол аламы? Юк, улайһа кәрәкмәй, доктор. Мин авыртмай, кулым бөттө. Бөттө. Һин шулай батыр, Өндбай. Рәхмәт сиңә. Үҙеңә рәхмәт. Байыгыт та батыр ул. Шулай. Нисек килеп сыҡты, Гөлназ апай? Афариндар, килештереп уйнанығыҙ. Оҫта әртистәрменең бер-берегеҙгә һәр саҡ шулай ярҙам итеп торығыҙ. Ысын дуҫлыҡ бәлә килгәндә һынала. Айы, Ҡыҙҙар, малайҙар, Өнбай менән Амалия, бай егет ниндәй һүҙ бәйләнештәр, һөйләмдәр ҡулланды, бергәләп ҡабатлайыҡ әле. Әйҙәгеҙ. Ауырта. Ауырта. Әйттем бит, ағас башына менмә тип. Әйттем бит, ағас башына менмә тип. Тыңламайһың мине. Тыңламайһың мине. Ғәфү ит мине. Ғәфү ит мине. Һин шундай батыр. Һин шундай батыр. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт дигән һүҙ Р хәрефенән башлана. Бик матур һүҙ. Рәхмәтегеҙгә рәхмәт. Рәхмәт. Шулай итеп, дуҫтарым, бөгөнгө сәйәхәтебеҙҙә Башҡорт әлифбаһы китабының ниндәй хәрефенә туҡталдыҡ әле? Р хәрефенә. Рәми Гарипов. Рәми Гарипов Башҡортостандың халыҡ шағиры. Уны йырсы шағир тип татайҙар. Рәми һүҙҙәренә яҙылған йырҙар бихисап. Туған тел шиғыры 45 телгә тәржемә ителгән. Рәми Гарипов бөйөк шагир. Миңә ошо шиғыр оҡшай. Һөйләйемме? Әйҙә. Сыйырсыҡ, сыйырсыҡ, ояндан осоп-соп, оҡшаһа был өйөң, түгелһең моңкөйөң. Афарин, Амалия, Афарин. бик оҫта матур итеп һөйләнең. Сыйырсыҡ тигәндә Р өне ишетелә. Р ул тартынҡы өн, ауыр, шартлап торған матур өн. Р. Р хәрефе һүҙҙең башында ла, уртаһында ла яҙыла. Бик рыя, эре хәреф. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем. Хушығыҙ!